Singx Nzung 122. Daux gaux tov bun Ye^lu^saa^lem baengh orn. Maaih mienh mbuox yie, Mbuo mingh zaangc Ziouv nyei biauv orqc. Yie ziouc njien-youh haic. O Ye^lu^saa^lem Zingh aac, yie mbuo nyei zaux souv jienv meih nyei zingh gaengh gu'nyuoz. Ye^lu^saa^lem ceix daaih benx norm zingh zunv nyei wuonv nyei. Zuangx fingx se Ziouv nyei fingx daaih taux naaiv, ziux dingc daaih bun I^saa^laa^en Mienh zoux, weic dor-ziec Ziouv nyei mengh. Yiem naaiv liepc siemv zuiz nyei weic se Ndaawitv douh zong nyei weic. Oix zuqc daux gaux tov bun Ye^lu^saa^lem duqv baengh orn. Tov bun hnamv meih wuov deix duqv longx, bun yiem meih nyei zingh laatc gu'nyuoz baengh orn, bun meih nyei hungh dinc taaih-baengh weic yie nyei gorx-youz caux loz-gaeng doic. Yie oix gorngv, Tov yiem meih gu'nyuoz taaih-baengh weic Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, nyei biauv. Yie oix tengx meih duqv longx.